Yes. Chineke. Hey. 50 cedis since morning. Since morning that I came this market, 50 cedis. What am I going to do? This one now, my wife use this one to eat, buy food. My daughter use this one to buy food. I too use this one to buy food. My daughter use 20 cedis to buy food. My wife use 20 cedis to buy food. And I use 20 cedis to 10 cedis. All these 10 cedis, now I be man, now wetin I go do? Buy food. So this one now become my wife's chewing gum. She used to buy chewing gum. This one, my daughter's sweet. She used to buy sweet. This one, I use this one to buy pure water. And I use this one to buy what? Buy something. Money today, money finish. Hey, no save money. No money to buy goods. Ah, today no good at all. Today no good at all. Today no good. Ah.